generalmente poesie dediche a effigie dicono tutte come te bella come te simpatica che bella che te eccetera eccetera ma purtroppo non tutte effigie sono belle però non è giusto che non c'è già una poesia dedicata anche quelle che belle non sono e quindi volevo via questo inconveniente con questa poesia a reversa sta poesia dedicalo a una figia cala un naso in po feta frischio in scia faccia la qualca lentigia ente ne gioca sempre norsi a gomento cupana conchetta dove nasce da lungo in purin e pesunta che cresce la barbetta come è grave guardiamoci una gine a che vede che panno due sventuele e pensate che sente cianin ma però è una donna fedele furti no chi è la mia vicina quando parliamo ti faccio la spia che vede poi che incomincia a sprinare non parliamo poi quando a strania perché invece incomincia a trunare a gocollo capa una giraffa un cinquanta le scarpe in tipè alle feta capa una caraffa perché aveva messe pronti papè chi se spusa sta perla di figia o può sempre tranquillo dormì garantìu che niscino gara pigia e la poesia ha finito con scia